Il ne la connaît presque pas. Quelques images, une voix qui traverse l'écran. Un prénom qui reste plus longtemps que les autres, Léa, 22 ans. Suisse là-bas, enfermé dans un château où lui n'entrera jamais. Il ne sait rien de ses peurs exactes, ni de ses habitudes du matin, ni de la façon dont elle pleure quand personne ne regarde. Et pourtant, quelque chose en lui a cédé. Ce n'est pas un amour qui s'impose, c'est un amour qui naît dans le silence, dans l'impossible. Il la regarde chanter comme on regarde quelqu'un vivre pour deux. Chaque note semble porter une vérité qu'il n'a jamais su dire. Il tombe amoureux sans la toucher, sans lui parler, sans même exister pour elle. Un amour pudique, presque douloureux mais sincère. Il se surprend à lui parler dans ses pensées, à espérer qu'elle tienne, qu'elle doute moins, qu'elle sache qu'au moins quelque part quelqu'un croit en elle sans condition. il ne veut rien prendre, rien réclamer, juste l'aimer bien de loin, comme on protège une flamme fragile contre le vent. Il sait que le monde autour d'elle va trop vite, les jugements, les projecteurs, les attentes. Il aimerait lui dire qu'elle n'a rien à prouver, que sa voix suffit, que sa vérité est déjà immense. Mais il se tait, parce que parfois, aimer, c'est accepter de rester invisible. et chaque soir quand le château s'éteint, il espère qu'elle ressent, sans savoir pourquoi, Une chaleur étrange, une présence douce, comme un courage déposé sur l'âme. Voix féminine douce, presque murmurée à la fin. Je ne sais pas qui tu es. Mais quand je chante, il y a quelque chose qui me porte, comme si quelqu'un, quelque part, m'aimait sans me connaître. Et Ça me donne la force de continuer.